Сыхэт сэ, сытхэр си ӏуэхущӏафэ? Абы сэ куэдрэ согупсыс. Сыдэплъеямэ, солъагъу уафэ, сыкъеплъыхыжмэ, джэгу къуршыпс. Ауэ сарещхькъым сэ а тӏуми. Си дежкӏэ уафэр гулъэуейщ. Щыджэгур сибгъукӏэ псы еруми, сэ дыхьэшхэну сыжьыгъейщ. Сыхэт сэ? Дауэ нывжесӏэну? Гъэуэ пщӏы бжыгъэ си блэкӏащ. Си щыгу ит уафэр си тепӏэну жэщ гуэрхи губгъуэм щесхьэкӏащ. Мэкъу пызупщӏащ, ба ӏэфӏу щӏылъэм кӏэрыпщӏэу си пкъыр, сытӏысам. Удз къэсщыпащ, ди губгъуэм сиплъэм чэф сагъэгъуэту удз гъэгъам. Сыкъэгъэгъащ щыгъатхэм гъатхэу, щыуэшхым уэшхыу сыкъешхащ. Щыжэщым сэри жэщ мазэххэу пщӏыхь ӏэфӏ пӏэщхьагъыу сыжеящ. Сыхэт сэ? Сытхэр си ӏуэхущӏафэ? Абы сэ ноби согупсыс. Сыдэплъеямэ, солъагъу уафэ, сыкъеплъыхыжмэ, джэгу къуршыпсщ.